Tolong diam ya. Selamat malam pemirsa. Saudara-saudara. Malam Pak Ember. Terima kasih atas kedatangannya di acara selamatan. Cuman karena ini saya suaranya sedang happy, jadi jangan ada nyela deh ya. Ember. Yang penting makan. Nah, Kasih lagi Pak Ember. Oh iya dapet. Yang cewek duduknya jangan kayak Posalmi dong, agak-agak metal gitu. Kayak saya dong anggun. Oh, anggota Ragunan. Nah, bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik. Nah, 2000 nih, 2000. Bercanda kamu. Di tengah-tengah kita ada apa ya? Ada apa? Nasi bungkus. Nasi bungkus. Nah, sekarang nih Lise mau nanya kapan sih ke studionya? Oh, gitu ya Pak ya. Ah. Besok pagi Pak RT. Besok pagi. Besok pagi. Besok pagi Pak RT. Oh, ketua RT boleh ikut gak tuh? Soalnya saya belum pernah ke studio TV sih. Bisa. Gue juga ngikut dong ya. Boleh ikut. Boleh. Udah. Semuanya boleh ngikut. Eh. Semuanya boleh ngikut. Oh iya. Ikut revisi. Lis. Gue pengen minta tolong. Ntar dulu nih. Apaan? Ini mau nanya, mau nunjuk. Eh, itu dulu, cewek dulu. Bentar. Ya, ibu-ibu. Ya. Ayo boleh ikutan nggak, Pok? Iya. Bapak-bapak, ibu-ibu, adik ya. Nah, biar doanya biar husuk, kita harus Mengadakan tangan. Mengadakan. Woi. Menadakan tangan. Udah, ayo. Menengadakan tangan. Terus ngomong ini. Mata dipejamkan ya. Bejampin. Nah, Oh iya. Mulai. Ayo. doa dimulai. Ibu, bapak-bapak, adik. Kalau ada yang dites, jangan berisik ya. Iya. Nanti suaranya bisa masuk. Wah, suara kita bisa masuk Asik dong. Justru nggak boleh. Yang boleh masuk itu suaranya penyiar, penonton nggak boleh. Sekarang kita dengerin ini, kita lihat ya yang peserta pertama calon penyiarnya Nona Indun. Nah. Itu kok kayak Ija ya? Iya, tapi beda tai lalat doang. Iya, Kepo Ayu. Tempo Winda. Saya sekarang. Ya. Ibu-ibu dia semprot-semprotin loh. Oh, mau dong. Iya, lihat kamera situ ya. Kameranya. Action. Selamat malam pemirsa. Selamat malam pemirsa. Selamat malam pemirsa. Aduh, selamat malamnya banyak banget sekali aja, Bu. Loh, saya takut semuanya belum denger. Kan kalau pas saya siaran ada yang lagi tidur, yang lagi nyetrika saya kan gak enak, Mbak. Ya terserah Ibu aja deh. Ya, saya mulai lagi ya. Selamat malam pemirsa yang berbahagia. Dan yang tidak berbahagia, tidak selamat malam. Stop. Waktunya sudah habis. Ntar dulu saya mau ngomong sekali lagi ya. Mbak, tolong Mbak, beri saya waktu. Mak, sisain rujak cingur. Capek. Bagaimana? Apakah sudah waktunya untuk saya? Silakan langsung aja. Aduh, Bu, kamera action. Bu, ibu, tunggu. Itu aksesorisnya bisa dilepas nggak sih? Soalnya terlalu rame. Kenapa? Ini kan menunjukkan bahwa penyiar itu juga ada yang kaya raya, Bo. Aduh, tapi kilat-kilatnya itu mengganggu. Oh, mengganggu begitu ya? Iya, penyiar gitu juga ya. Ya abis ibu mengkilat. Terus ini ntar dititipin kemana? Dititipin di make up deh. Di make up? Enggak hilang. Bener nggak hilang? Nggak hilang. Bener ya. Ntar ibu periksa aja lagi ya. Yaudah deh, yuk. Kocrot. Peserta yang lain mana sih? Banyak. Nggak tahu pada telat Ini gini banyak ini nggak ada pesertanya apa? Mbak, saya mau deh jadi peserta. Jadi tes gitu ya, ngetes. Timbang cuma ngomong-ngomong aja nggak bisa dah. Boleh nggak? Gimana? Boleh nggak? Ya, daripada iseng nggak apa-apa dah. Tenang lagi ya, tenang lagi ya. Namanya juga orang kampung. Ya, tenang dulu. Iya. Kita kan sekarang rumah adem ya. Studio ya. Jadi kapan mulainya ya? Cepetan deh. Diem dong, diem ya. Selamat malam pemirsa, selamat ketemu ama Aye Mumun Mentimun, ampun, ampun. Sekarang kita bakalan nonton acara yang oke banget. Tapi sebelumnya kita denger dulu pesan-pesan berikut ini. Sorry pemirsa, pesannya belum dicatat. Jadi gimana kalau kita nyanyi dulu aja ya? Nyanyinya apa ini nyanyinya? Ini musiknya mana nih musiknya? In kepaleling. Anak siapa pak? Kerudung mata ngelirik kaki kesan. Nah pemirsa, sekarang kita saksikan dunia ibu-ibu. Gimana oke? Oke? Iya deh. Oke nggak? Hidupnya. Oke juga tuh, nggak apa-apa tuh. Nggak kamera Hafiz, udah kelihatan keriput-keriput. Gimana dong? Nggak apa-apa, ntar kita ambil very long shot. Atau enggak gini, kalau waktu dia apa gimana? Nyiar. Waktu dia nyiar, nggak ada belakang aja ya. Aduh, tapi kondenya nggak kuat. Mendingan dia suruh ngadep samping atau dongak gini deh. Atau nggak jongkok aja ya, suaranya aja ya gitu ya. Iya, pokoknya gitu dah. Gimana sih? Nggak usah. Bagaimana? Udah puas? Udah. Udah. Silakan Ibu. Oh iya dong pasti. Nah, bisa nih. Oh, terima kasih. Ibu-ibu, bapak-bapak, tenang ya. Yang mau buang angin, buang aja sekarang ya. Iya. Udah tadi. Udah. Oh, udah. Para fans jangan pada ribut ya. Oke, siap. 1, 2, 3, siap. Selamat malam para pemirsa. Cut. Aduh. Ya, kenapa, Pak? Kamera macet lagi. Kenapa sih? Macet nih kamera. Kok bisa macet sih? Itu berapa lama? Ya, ini kalau dibongkar kayaknya 3 jam. Hah? 3 jam. 3 jam. Ibu-ibu, bapak-bapak, maaf nih ada kesalahan teknis, kayaknya kameranya rusak. Mungkin dibetulinnya 2 atau 3 jam. Udah bang, jual aja tuh TV. Kalau perlu TV yang lama juga dijual. TV kagak salah apa-apa lo jual. Bodoh, pokoknya kita kagak usah nonton-nonton TV segala. Ya udah lah kan sabar, udah sabar. Coba abang bayangin, masa Mumun keterima jadi penyiar sedangkan ayah kagak? Ya udah emang nasib dia kali. Nasib dia. Lagian Mumun udah tua ini, udah kagak tahan lama, nggak awet deh. Abang selalu gitu. Pada juga. Pada. Tamu. Mau ngapain lagi nih orang TPI? Aduh, maaf ya Bu Lisa. Ibu tadi udah menunggu berjam-jam untuk dites, tapi pas udah dites nggak lulus. Iya, yeah, udah tahu. Po, emang bini ayah ini ditesnya yang nggak lulus, tes apaan sih, Po? Siarannya sih lulus, yeah. Tapi baris berbarisnya nggak lulus. Lah, dia mau tes cari penyiar apa cari satpam sih? Bu Lisa, nggak usah khawatir. Tadi itu tes untuk manula. Oh. Nah, sebenarnya kita masih butuh penyiar kok. Apa? Masih butuh penyiar, butuh penyiar. Butuh penyiar. Penyiar buat apa itu? Untuk acara penghabisan. Ah, bagus tuh, bagus. Acara penghabisan itu gimana sih? Ini kan kalau TPI itu udah habis kan suka keluar gambar semut-semut. Iya, benar. Itu banyak yang protes. Oh iya. Nah, semut-semut itu mau kita gantiin dengan gambar Ibu Lisa. Wah, bagus.